Mushana Productions. Kumara ku mwanzaara hati nooreeba maani aha kwangye nk'oku habaire nihashusha n'ekihingwa nkanga kukyombeka mara ahabw'okugira ngu tiinyine mukazi mbwenu timwine ku mwaha mwebare bambi. Reka aije akuteekyere. Kanyaruju. Hati muzeeyi. Banza ojware Kanyaruju. Banza ompe ezo ezi waagira ngu ningyenda nazo. Mpa esente ezi waagira ngu ninza kugyenda nazo. Webare, webare bambi. Webare sebo. Ezo po n'ez'obworozi. Ebindi nibiza naaba nyija kwenda omukazi, niinyija kubareetera ebintu bingi. Baasi. Hati Kanyaruju, nyowe banza ontemere akangye. Akaawe? Eri 100,000. Tinkwenda okampe maama arikundeeba. Niinyenda okampeere aha. Eri 100,000 ei twateisaho. Hati nimwe mwatwikirizana ngu yo tebariirwe aha njugano. Ezo zaaba ziri ezangye mbwenu ez'okukutemera paasi kuriya nka. Nangwa waabikora gye. Kwonka kandi n'aka pooriisi nookatamu. Aa, Kanyaruju reka twikirizane, ka twakiikirizanaho tukiri kuriya. Egyo 100,000 yo etari aha njugano, etariho kintu kyona. Egyo eri eyangye kukutemera paasi. Mwa Kanyaruju ebintu bya bitangwi, iwe kuza kugamba n'omwishiki, nkaza kugamba na maama kuhika aha kwikiriza, bya bitangwi. Nyowe omutima gwayanga, n'aka pooriisi naakatamu. Mbwenu aha 100,000, apaana. Ahabw'okuba tokaamanya. Kanyaruju otankora kubi. Tikukukora kubi. Naanye tinkugira ngu ndi omuntu mubi w'okugira ngu ogyende otaine eki oine. Kanyaruju otankora kubi aha byahika nyowe nimbishiisha. Ka shi noobishiishira ki? Hati eki nyineho amazima agariho, nyineho omutwaro ogu gumwe ogundi. Kwata emitwaro yangye 100 ogimpe Kanyaruju. Ka shi hurira, naakugambira nti okurugiirira oku ndikubireeba. Mbwenu hati mbishiishe? Ka shi noobishiisha ota? Hati noobishiisha kandi byahwaire waabikozire. Wankora kubi haza. Tikukukora kubi, kureka mazima agariho de. Nikyo kiri nanka nangwa na maama waawe atakagurire. Hati maana nti enzira zireebe nikyo nakugira nti oije kunywa. Nikyo naaza kureeba. Gira ngu maama atakagurire. Kanyaruju wankora kubi. Aa tikukukora kubi de. Noreeba esente zo nziine kwonka ziri omu misiri. Wareeba? Kare kangyendere aha. Ku ndiija Kwonka kandi eki wankora tikyabonera. Mbwenu waakora gye munonga. Niinyenda kutaasya. Muzeeyi taasa. N'omwishiki naamubwine. Waamubwine? Naabona omwishiki shi. Kandi nangwa n'okugamba byona twagamba byona byahwaire. N'omwishiki muto. Muto. Manya naiwe noomukira omu bukuru. Niimukira n'emyaka? Nibamweta Akankwasa. Akankwasa? Akankwasa mwijukuru wa Kamusaza. Ogwo ow'omugyenzi Musinguzi. Ow'omugyenzi Musinguzi? Ogwo ngu omuhara haza aboneire. Aye, aboneire haza ni muto. Hati mbwenu eki naaniinyenda, naaniinyenda ngu eki tukiikirizanemu babiri. Muzeeyi taasa. Hati obu ndaaza kutaasya, naaniinyenda ngu hatiiya ou naaza kumureeta, hatiiya nyowe ahabw'okugira ngu ndi mukuru, hati obe niiwe waija kwemerera Omu iziina ryangye twatugiire kumwenda. Eh. Eh, ekyo wakihurira? Nakihurira. Eh. Mwa twatugire kum- wowe ogiire kumwenda. Eh, ku ndaaze kumwenda. Aba ari nye nayemerera omu iziina ryawe. Ehe, atya tugire ngu niiwe orikwenda kugya ki? Kumushwera. Aha. Eh. Kwonka nyowe niiwe turikukimanya ngu n'ow'oha? Ngume nimanya ngu ku n'owaawe Eh. ti wangye. Eh. Kwonka ninye ndayemerere nawe. Eh, oh, ehe. N'abantu boona nibaija kuba nibamanya, boona abari aha omu bugyenyi nibaija kumanya ngu eh, eh, ngu oli- N'owa Dudu. Aha, n'owa Dudu. Aha. Ona teerayo gye enyungu tiyakugyata. Teerayo. Hoona amazima onsitamiire aha nyungu. Teerayo kwonka bwakyo otaine magyezi. Eh? Rugira aha nyungu. Abashi ka naagira Kankwasa. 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 Ka naatsiga naagira ngu oreete amaizi enyungu ka nindeeba teerayo aho agisitamiho ka etarimu maizi. Nagareetayo agaata. Teerayo aho. Teerayo aho nohu wagira ngu onyetire amaizi. Teerayo aho ka naagaata otamuhakanira. Kwonka te ndugire aha nyungu. Rugaho. Kankwasa. Rugayo aha. Ija aha, ija aha mwana wange. Ahwi. Hati Kankwasa, twakubonera omushaija, omushaija w'omugaiga, aine embuzi, aine enkoko, aine empunu, aine emisiri ekyaro kyona. Mbwenu hati waaba wamushweirwe nooza kuba omugaiga. Ori omushaija n'omugaiga Kankwasa, n'omugaiga. Ai shi ka waareeba kubi! Ka waanyiga ka naaningira ngu eki naakugambira nikiza kukushemeza. Iwe ku otaashemererwa, tiwaashemererwa. Kandi yaaba yaamutwire, naiwe oraabe ori omu bintu. Buri kimwe kyona. Omushaija ayombekire enju, emiryango ehikire kuriya. Ekyo tikyakushemeza Kankwasa? Nooza kugira oti, Kwonka muka ako kandondera omushaija. N'amazima n'omushaija mukuru, kwonka otafayo. Otafayo ekikuru n'ebintu. Kandi yaaba yaamutwire, naiwe oraabe ori omu bintu. Buri kimwe kyona. Omushaija ayombekire enju, emiryango ehikire kuriya. Ekyo tikyakushemeza Kankwasa? Aa, n'okugira ngu takahikire, naaza kushemererwa. Hati ku oraahikeyo, nooza kugira oti, Mbwenu mukaaka eki wangambiire naakireeba. Omugaiga tihaine eki ataine. Eh? Aho. Nooza kuzayo, nooza kwereebera. Hati noomanya, Kankwasa, wazaagaruka ondeetere amaizi mwana wangye. Gyenda oreete agandi. Teerayo aho, kwata akadomora. Gyenda ogaruke ondeetere amaizi mwana wangye. Gyenda oreete amaizi oshange nitutondora tuteeke. Kwata akadomora ogyende nawe niiwe waagaata kirebe ngu nikishu. Kwata akadomora juba. Nteerayo naatega. Ati omwana kuba yareetsire amaizi okagaata. Mwana kwegura enyungu y'amaizi akagihisaho okagaata kireebe. Haza murahuke Kankwasa. Murahuke mwana wangye tuteeke. Noija. Nkole ki ha imwe bataahi Nkole ki ha ekiranyambe Mukaka wangye ariyo naagira ngu ngyende nshwere omushaija w'omutungi. Emyaka yangye nyine 15 kandi omushaija ngu aine 78. Nkore kiha imwe bataahi? Nkore kiha ekiranyambe? Mukaka wangye ariyo naagira ngu ngyende nshwere omushaija w'omutungi. Akankwatsa oboyanga oboikiriza oine kushwerwa Kanyaruju n'omushaija w'omutungi w'embuzi nyingi aine n'eby'obugaiga. Akankwatsa ogyende oshwerwe, akankwatsa ogyende oshwerwe, kandi wayanga nituza kukukwata ekifuba, tukutware ekifuba, Kanyaruju akushwere ekifuba. Akankwatsa ogyende oshwerwe, akankwatsa ogyende oshwerwe, kandi wayanga nituza kukukwata ekifuba, tukutware ekifuba, Kanyaruju akushwere ekifuba. Mukama we noza. Mama, Omukama yatoroka kandi omuka hariyo emotoka. Ku Omukama yatoroka? Riga aha kihungu kihungungwe. Hariyo emotoka? Eh, mushaho waija? Naija. Naanye nandi okwifa omu tukamba. Oku muriire shi? Turiyo nangwa. Shana niiwe oku muriire. Ka ntiine nshonga naanye. Ai bambe, ai bambe. Oriyo? Ndiyo bambe. Bisire bita? Kwonka shi omwana ou naihireho eshagama ka naareeba yairuka ngu yaatoroka nk'arikutoroka? Akirigeho ekyo ekyungu kityo. Kwonka shi mushaho, ebintu bigyenzire bita, biri bita? Akashagama ako kashuhwire kata? N'oweye. Omwana wamureka mbwenu ngu agyende, nimwo okumurondera nkahi? Waaba notangira omwana atakagiire hare. Eby'eshagama. Riga aha kihungu kigyende kityo. Rev. Mugushi arimu? Nangwa nangumire okwifa omu bikamba byangye oba arimu oba yaaza omu by'ekyanga. Kwonka ka niinye naakureetsire ngambira nk'omukazi mutaahi wangye keemereire kata? Nangwa ekyo ninkimanya. Ekyo tindikwikirizibwa kukikora. Omwana n'owe tiwe, ka niinye naakureetsire. Niinyija kubibahagira okugumisiriza ekikuru yetaba ariho aije aha mbashoboororere mbahe results zanyu mwena muri hamwe.